Sorkar khlai khe chwng himma tongnai le tang khlaijak. Ma himnai le. Hai pa thang jata tam khlaijak. Bike langna bo bike photo khata watwi rok thang maya. Khlai o yaskur kok bai cha baksa chwrai rok. Chwrai rok to khasik bai o. Tang khlai ba khe khlai paya gamo bo tabuk nosto. Tabuk yang khe pura nogoro paio. Ayang Agartala thango, yang bazar thango, kaisa bazar thango. Abo theke prai Gabodi. Hwnkhe yang khe thango prai ADC porjonto thangmano. Yang twi thangwi bo Agartala thangmano. Lama bo chaidik bo jang ta. Nwng tam tam naio lamani bagwi bahai bisrok. O lamano sorkar kaisa chinta khlai, khlai khe ba hamta. রাস্তাটা খুব খারাপ হয়ে গেছে, বেহাল দশা। এদিকে অটো, কোনো গাড়ি চলাচলের মতো রাস্তা নেই। এই রাস্তাটা অতি সত্বর ঠিক করার ব্যবস্থা করুন। Domontila to Dundraipara. Kosto. Wansa narak khe kagwi bo logi logi lepa bo chini norok khe lepa jakya je 2008 o khlai thangmani balok kha tabuk bwswk cholikha 15 rok cholikha na. Chini o lama ekdom hamya khlaiya. Balok tamo twi ma himo, tei tam khlainai gari rok bo lainani kosto wng tongkha makhano. Lama khe beng thang palai o lama. Chini omo thangwi mano, ayang waisa no ADC bo thang mano, Gabdi thang mano, Tawan thang mano, beng mano chini omo. Obo sir main lama omo se khlaijakya. Chwng himwi ma tongo. Himwi ma tongbai kha hino jotono. Tai tang khlaisa. Borok bo khlai paiya sorkar, tabuk sorkar bo khlaiya. O BJP sorkar hinwi ma mani khasa khlaiya. O lama no je kwchangni amolo khlaimani se. Je BJP sorkar phaimani lama se khlailiya chini lama no. Ani bumung Mongol Lokhi.